Magani, pammulani. Bahasa Barat ya, Pak Desa? Depan, depan. Wah, depan, depan. Wah, ini lupa ya. Jadi magi lompo? Bapak Desa, lompa. Jadi magi Hamsa, lompo lanjui. Mana kami tete desa mau apa kursi gak? Mati nukut. Tu magaga, Mbe. Hai, de' tu, Pak Ustaz. Mana ko sena cala ko desa? Di. Mirs pari. Oh, mirs. Iko pi, dua tawamu. Anak desa apa ko? Iko bos lo, kan main, nonyo aku mati tahu itu. Ustaz ngajak salah, salah, ya, salah. Oh, oh, iya.